Karbi Medium School, lapen ke Jonathan Lamei, Deithor Government ME School pen. Kechengsi, Dhonsing Bey, Chesongkiripo ME School pen. Adunthu, Birsing Teron, Upper Deopani ME School pen. Adunthu Sonia Ronghangpi, Khorsing Terang Memorial Karbi Medium School. Adunthu Frelis Hansepi, Sonia Ronghangpi, Khorsing Terang Memorial Karbi Medium School. Frelis Hansepi, Waisong Karbi Medium School. Frelis Hansepi. Frelis Hansepi, Waisong Karbi Medium School. Lapen ke Jonathan Langne, Deithor Government ME School. Jonathan Langne. Long aji mo nangtum dam nangne la, la kadokave ta dak pen appointment letter chepon-iknon, lasi nangtum. Mongol, la keso jo langdun pame katu de. Okay, sir. Kopima kenangsot ason an thek pidun de. Chok, sir, chok. Oh, lamesa la nimarli tame kanta. Kardom nimarli, pini abang hedi ilitum kachinghon KCC chari abang Doctor Tuliram Ronghang alangli amahang kethek arni. Mane pini ningkan 2025 aningkan abang hedi alangli ningkan 53 kechok lo alangli abang hedi. Alangli buried at long, non abang ke officially release lo, Hai Ke Bai 2. Hai Ke Bai 2 release. RD Keme Production YouTube channel along. Nangpo, nangpo pen ni me dam ke. Aku arni amir aklim do do, katerek dam dam. Hai, Karbo. Oh, armo hai bojo. Ada program. Kardom, kardom, kardom. Mau. Ba, nangke chiting phut titi bo ho. Chiting phut kali lagi, sai dong dia sini. Hai, to tiang mo non ke la. Hai Ke Bai apor lo. Nang chisik ne chisik se ne. Chisik ne chisik lo jo, pada baru kita ke jang amat. Oh, kita chisik po pulo sita ha, nang ohen dak lasi. Isi bak bang ima. Ada do ke do jo. Dah. Lang dam ik jima. Meji bu. Jo, rit pin hana ke vanpi. Apo ke ka? Okay, ni phu ke na lo, abang ave ma. Na, phone te ja ho. Do, jo ke thalo. Biri ka ke klem lo. Phi, pining Hai Ke Bai te po nong me bang ve ma. La le, ana kaselet le, bang ve ji po. Oh, pre. Chenam ta. Bini phone ke lo ya lang do ho. Mani ho. Keme kaheno ke jo mo nangli lang pon-ik dia no. La jo, goja sak chok chok ke chok di ho la ho. Hello. Hello, Phi. Oh, ko nong me. Oh, hello, Phi. Nang thap? Bini Hai Bai ke. Na vang apor do-i ma ave ma ko. Bang rong asor atum ke isi kachedam lo, lok lo jo. Kopi, ne vangji, non phai chok arni, ne vangvekji. Vang ma. Chok chok ko. Vang. Oi, to di. Vang je. Vang kam ho. Hello, Sarbura, nang ke mana ta? Hey, hey, da, da, na, kesar apor pupe, da. Sare kelang junun anta is. Nang laso ke nang chinghon ber pute neke tong tong ke chipasar sela tapi. Mane Karbi lurthan abang, Karbi language teacher pu hedi. Latum aphan ko-an lo, halatum kachepaduk hedi, 2007 pen 2020 an. Alanglitum hedi la Karbi language teacher atum aphan mane appointment pini kipi arni. Mane pini appointment kipi ke hedi, sob pen alanglitum aphan ki appointment kipi ke 338 an alanglitum appointment pini piponlo, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir arideng pensi appointment piponlo Langkung Habe Auditorium Hall along, Matipung along. Lapen laso homoi pacheton ponsi hedi la Arni Keme Production along Hai Kebai 2 ta alangli CEM sir abangsi release ponlo. Ilitum Karbi Anglong along hedi Karbi language teacher mane sob pen bang suri abat do pu ilitum sir ningjelo. Lapen la pini appointment kipi pon abang ke government school along lurthan abang atum aphan, Karbi language teacher atum aphansi appointment piponlo. Lapen pini semi gov atum aphan abang ke hedi pini abang appointment piponpe, latum aphan abang ke hedi mo arni kaprek si latum aphan abang pathik piponpo. Pini ma pini abang ke hedi la 2007 pen 2020 aningkan an la government school along kethandun lurthan abang sir atum lo, ayar lo, latum aphansi pini abang appointment pipon chotlo.